Kitweyo cal lyec maber dok madit, ento peko ma atye kwede en aye peko eni, ma kirwenyo wa i cuna ema. Mono bal? Kitye ka nyuto gin ango bot lutino? Mono bal madit arac? To bring to you attention today, what we see is not going on right. I want you to see, we are here in front of the market of Kitgum Municipality. This is the new elephant that has been created by the people building the municipality building. So I have one problem. One problem. You look at this. You look at this. Look at the penis. Look at the penis of the elephant. Yes, look at it. Now it is erected. Why have these people done like this one? This one is something that is going to instigate the people then. This is not right. I want the people who are building this thing must correct this thing. An macalo Rwot aloda aloko i leb Acholi, cwinya cwer ma konye peke. Kong inen kong gin ma i nyim lyec-ci, kom lyec-ci kome pingo kironyo kome, kirwenyo kome nen. Tyen lokke ningo? Wan lutino Acholi wadek gin eni, man tye ka nyuto lanyut marac i lobo Acholi kany. Kong wunen kong, wutye ka nyutowa gin ango? Man tye ka cito bot lutela. An amiyo lok bot meya, amiyo lok bot LC5 me Kitgum. A wuket jo egini piny, wa MPs weng wudony i lok eni, lok kom lyec eni. Pingo kitye ka neko gin mutimme kaka eni? Amyero awac lok ada, kirwanyo cuna pingo? Mono leb acoli, man pe ayeto ngat mo keken, ento atye ka lok kom bal ma tye ka timme. Cuka kitye ka umone kare ni dano pe onen. Man bal. An macalo Rwot aloo pe aye bal, pud wakwanyo Rwot acwana pi bal ma i kome. Dong gin eni an pe abiwekone kaka eni. Ci amito apwo wun lwak ducu, wuyab wangwu. Tim eni tim ma myero ogik oko. Wamito ki correcting gin ma pud peya kicako gin eni. Eni myero ki correcting o. Atye ka lok bot engineers dok atye ka lok bot jo mucweyo cal lyec.